Son si pini chitini pai Chris Keparni lakhain ko ratrok Duarbaguri constituency ke parlo Dolamara along all Duarbaguri APHLC Maipu Mondor Sing Tilapen CC Tumpen Pirangkiame Kangni Bangso Pirangkiame Kangni nang kogalam theke kedam tang Mon Sing Ronghang Karbianglong Express channel along militum APHLC sangaphan lam kanglit kang ther kaningji puakoi nang kipilake nili Karbianglong APHLC sangpen ke chechakche Nasilasan monon pining jeri lapen nilitum APHLC sangaphan nong no nang jori lapen nilitum APHLC sangaphan dia nang chohang nang ji pusi ningje Mohon Sing Ronghang pusipu alam nilitum APHLC phan junime julu nang kipu pula nilitum jongam dia kita hingon athe ma alam ni pula puhino APHLC tumaliga dan APHLC tumke Lam ki melok nok ke khan theke kumane nitin ki dam ta ho mane lang chingu ta ho mane kinam so ke de rap ta ho lain ga lu khan the kusana ni kinje sitome na alam dan ke mere tuma ho APHLC tumke lam ke ki melok ni tumke ke than aki lo ke badu panta kar bi panta ni tum than ponke Kita merang ni nangke jong nangke lalu, APHLC alita atom ke lam, ki melok si kita pusi keciko, kita merang pan kang ton lok kan ki lok, kita lang ni mereka APHLC kang lam nang arbot, lasan nong nangke jong tuntap, APHLC parti nang cikong tuntap, APHLC amuni nang cikong tuntap, lasan pen ni tu parti pan nong nangke jong tum, kata ni tu parti pan, kiwan jelangan tetapi parti long tetapi nangke pengodongi panambot itu. News Report Karbianglong Live